Baby Tarlo, Tarlo. Is dort de goire ag glas in the crease like a fear down. Staach laat de lebete van het golketje al gailta. Huasha agus hiasha is at John Mock on skull. Ag an buinte seo in Versailles, big mianta a gcuibh. Ba sé bhígéirí éadí a chéile a bhaint. Ba sé bhígéirí roinnt tíí cahar agus bula láthair. Ach tá mission se le rálibh, má dhéanann si bheith sin, má bhulann si láthair, go bhí si torach agus go bhí si bás. Husí mé ag caint le Aaron Samuels níos mó. Ar an chéad lá mí fiara, dír sé arm cén lá a bhí ann. Le é a bíide atá ein. Bhí cuairmach cosí an tú, okay? Bhín tú fás clics na job. Na teanachairí. Na jobs. Cuircail córa. Comandí spóireachta. Na daine is fear gas fear críomh. Agus na daine is massa. Seachtain na plastics. Bronzies. Cailíní Gránna is áit ganí. Deir sí arm conas práta a litrú. Agus Gretchen Wiener. Tá sí lofa le haghaidh mar dheall gur bhfuil le déine a haghaidh ispíní na héireann. Agus sin í Olgus na Milgus. Regina George. Is banrín í. Níl sa bhirtála ach go luchtúpar. Regina George. Ceachainn má cusís ed Regina George. Tá Regina George gán lacht. Tá tíí cahar anamnathe tar éis a chathair taigh Georgia cahar. Tá ana fersanta ag ar you Ming. Thula mé gur thrísan a le kneecap. Déirtar gohfuil isací céhharí fungi. Uair amháin, bhú sin mé san áid, bhí sé ar álas. Fan, sí sias. Doidíre, sí sias. Cén fánach bhfuil anna amrad? Tam nua, tam dúr ceisbog an seach ó inis mór. Isligach. Céir? The rinú scoiliach sa sca. Mália. Fan, céir? Mar sin ar rasal tú ar Gearrscannán riamh ar bheith seo? Dún de chlab. Dún de chlab. Níor ort mé inród. Scoiliacht Somália. Sin spéisiúil. Ach tá tú abba Harbheith dathú. Gur mahad. Ein tíonn tú mar sin, sílan tú go tú Harbheith dathú. Gurd? OMD is even an de bhreisleid go bhfuir tú é. Gur mahad. Pennies. Choglóta. Cúla bula. Gretchen, céird is cúla bula an. Is ná cansa é ó TG Learning. Mar sin más a sligach chuid. Cábhúirta do chud Gaeilge. OMD, Karen, ní féidir le ceise chuir ar bhaine cábhúir si do chud Gaeilge. An dúrtha, príomhádachas túin, like ar fá second. Ní anamid é seo go rialta bíochasad, mar sin is diomór míltach é. Moet ik curve hurtas? Lona benin gach lá an tachtan. Ní leon chala. Fuirfacht, feicim an morchu mar sin. Decading can muid fáine. A bheith leis na plastics? Bhí sé ar nós a bheith cáiliú. Bhena dína ort an tám ar fád, agus bhí stiff ar ólas ag dína fú. An chalín sin céilí, bog sí an seo ó Ilan is sligach. Smá léhí carbonara. Thula gur bhuaigh sí aglah berte go ratas na saona, chábhíon na níige chéile. Lé hain. Cúla mé gur dúna alta an bháhar agus speisialta. Is sí aine a hansín? Uairháin, cheanna sí gansaí airn agus fáinne chladí. So cheanna me sé gansaí airn agus fáinne chladí fásta. I náhan na néal is í ihe hena an tain óir gur féidir le cailíní a rabha éadaí a caithmh agus ní féidir le héine a chláisáin i dhéanamh faoi. Gomón sa bheith! Ní hiigim. Céir is brí. Da! Is frankach mé. Ní féidir an teachtanach tam tín. Boom, is stríopach chu. Curs leabhar é.
Is í seo an bhiteach lufa is measa bhúil mé riomhléithí ná bíoh muoín a gut aislí. Cailíní. Mám Ifrica, Physic, agus Mata. Tá níos cuiste ná gachdáiltá. Na bach anach is é hip-hop an taim fuam mas bhám ná Cuivíntí! Hain, so, trí, cethair. It's like the guts gone fucky, I'm a crawling. Fuller smut, it's like the guts gone fucky, I'm a crawling. Oh, yo. Oh, yo. Cén fág féidir le devil air tramp áir ar nos fách. Agus gan an cúdaán ar gan bheith brúta faoin chosa. Tá Collins go glóta céine le devil air nach bhfuil, Tá Collins go cliste le dev, is léir go homlan go daín Collins a dtíine ar aon réad is a haín devil air le. Agus cahanrá se ceir golóir duine amháin a bheith bhás ar gachéin eile. Tuis go ní faoi sin atá bunras na hhéireann. Is léir go homlan gur dheartún devil air á! An Carbain? Is se. Regina, caiimid samar leat. Tá cáh O'Neill's is do núnatá. Agus? Agus sin an agna riglacha agus ní féidir leat síle. Is cuma, níl na rialacha sin fear péis gaile. Bhí siad fear an lá chum mis Mumbro teach agus nó dhéanam stofa. Tuis go raibh combo sin lufa. Ní féidir leat síle! How? Bhílam go réitóid ina chéile, mar ina mar sa bhanscoil. Bálam barí bracabhááil, lá na fánaí, bána báistí ag scóirí. Agus í so mi le chéile air na mica. Ní hain sin seo fiú. Déad thuair scoilann seo fiú? Gidír, tá go leir mothú gána gom. OK, téad a bhaile rú. Regina, let the hall! Regina, stop! Willis had cardíarann siad futa. Deir siad gur únta golánach chu atá mar le an lechó test atá mise. Mar sin féidir tú dul ag fadí leis an leiscail breagaach sin agus é athá suas do thu. Agus bin conna sa fór Regina George Boss. On Boss. Hang, dough, tree, car!
discuss. We